Austatud Wiedemanni keeleauhinna tänavune laureaat, varasemad laureaadid, austatud minister, vallavanem ja teised kohalviibijad ja kõik huvilised, kes jälgivad seda. Et olgu siis kohe ettekande alguses öeldud, et ka minul on seos tänavuse laureaadiga, et minul on au olla olnud Helle juhendatav ja samuti on mul rõõm teha temaga igapäevaselt koostööd meie uurimisrühmas. Ja samuti küsilaused, millest täna juttu tuleb, on ka olnud Helle huviorbiidis kunagi, et isegi natuke jagame siis uurimisteemasid ka. Aga mina räägin siis sellistest küsilausetest, millega ei küsita ja vaatan neid argivestlustes. Ja vaatan siis neid sellistes vestlustes, mis on tegelikult aset leidnud. Nii, küsilauseid seostame tavaliselt küsimuste küsimisega. Aga mida siis selliste küsilausetega peale hakata, nagu näiteks, et kellele kurat seda vaja läheb, mida sa lödistad, miks sa nii kaua tulid, või siis näiteks, kas minul ei olegi õigus arvustada või? Et seda te juba aimate, et need on küsilaused, millega ma ei küsi. Ja aga järgnevalt siis räägingi lähemalt, et mida sellised küsilaused meil argivestlustes teevad. Nii, küsilausete rolli vestlustes või üldse, et seda on kõige parem välja selgitada inimeste igapäevasest suulisest suhtlusest. Et just tegelikes vestlustes on vestluskaaslase reaktsiooni järgi võimalik analüüsida, mida selliste küsilausetega suhtluses tehakse. Et kuidas siis üldse suul või kuidas keelt suulises suhtluses uurida? Et kuna suuline keel on ju kirjalikus keeles märkimisväärselt erinev. Mingit keelelist nähtust suhtluses on võimalik uurida suhtluslingvistika abiga. Suhtluslingvistika on siis uurimisharu, mis tegeleb keele uurimisega loomulikus suhtluses. Suhtluslingvistika kasutab vestlusanalüüsi uurimismeetodi põhimõtteid. Ja vestlusanalüüsi eesmärk on uurida seda, kuidas inimeste vaheline suhtlus on üldse üles ehitatud ja millised suhtlusmustrid meie igapäevaseid vestlusi iseloomustavad. Et vestlusanalüüsi järgi siis, et meie suuline suhtlus ei ole selline kaootiline, et meie suhtlust juhivad tegelikult normid, et mida me kõik alateadlikult järgime. Nii siis vestlusanalüüsi alusmaterjal on tegelike vestluste audio- või videosalvestused, mis transkribeeritakse võimalikult täpselt. Kui inimesed vestlevad omavahel, siis nad vahetavad pidevalt kõnevoore. Üks inimene ütleb midagi, siis teine ütleb, et need on siis kõnevoorud. Ja vestlusanalüüsi ja suhtluslingvistika abil uuritakse, mis suhtlustegevusi kõnelejad oma kõnevooridega läbi viivad. Et suhtlustegevus on siis see, mida me oma kõnevooridega teeme. Et näiteks, kui me ütleme tere, siis selle kõnevooru suhtlustegevus on tervitamine. Ja kui me küsime kellegi käest, et mis su nimi on, siis selle vooru suhtlustegevus on küsimine. Nii. Et ja siis vestlusanalüüsi ja sellise suulise suhtlusuurimise puhul on oluline veel see, et mingi keele nähtuse uurimisel tuleb uurijal lähtuda rangelt sellest, et kuidas vestlejad ise mingit nähtust konkreetses vestluses tõlgendavad. Ja uurijal tuleb siis enda arvamus selle keelenähtuse kohta kõrvale jätta, et sina lihtsalt vahendad siis seda, et mis seal vestluses toimub. Ja seda nimetatakse järgneva vooru tõestusprotseduuriks. Nii, järgnevalt ma lühidelt kahe näite põhjal seletan, et mida see järgneva vooru tõestusprotseduur endast kujutab. Nii, selline näeb välja siis vestlusanalüüsi
transkriptsioon, et seda sinna kaugumale pole arvatavasti näha, aga pole hullu, et ma loen ette selle, mis siin kirjas on. Et vestlusanalüüsi transkriptsiooni põhimõte on see, et sa transkribeerid tegelikult aset leidnud vestluse, siis võimalikult täpselt salvestuste pealt. Ja siin on veel oluline teada seda, et need kirjavahemärgid, mis transkriptsioonis on, et need ei vasta kirjaliku keele märkidele. Et näiteks punkt vooru lõpus tähistab langevat intonatsiooni ja küsimärk hoopis tähistab tõusvat intonatsiooni, mitte siis küsimust või küsilauset. Ja siin kahe kõneleja voorud vahel olev number, et see tähistab pausi, et kui see hetk, kui mitte keegi ei räägi. Aga need pausid näitavad ka, et on nagu väga oluline, et kui pikk see paus on või küll lühike. Nii, et siis järgneva vooru tõestusprotseduurist. Et siin on siis kaks osalejat, E ja T. Et real üks kõneleja E esitab küsilaused, mida sa jood. Ja näeme, et pärast pausi siis T vastab piima. Et selle põhjal võime siis öelda, selle tee vastuse põhjal, et ta on tõlgendanud e-vooru, mida sa jood, kui küsimust, sest ta on vastanud sellele kui küsimusele. Nii, vaatame järgmist näidet. Et siin on esimesel real kõneleja R-voor, mis sa õgid siis, tuleb paus ja V-reaktsioon ise ka. Siis selle põhjal saame öelda, et selle küsilausele reageeritakse siis sellise õigustusega, see ise ka, et see ei ole ju vastus küsimusele, et pigem on see vastus mingisugusele süüdistusele. Ja siin ongi siis kaks näidet, et kuidas ühes on küsimus ja teises on süüdistus, see küsilause roll. Nii. Suhtlusingvistika põhilisi lähtekohti on, et nähtuse tähendus kujuneb reaalse vestluse käigus vestlijate koostöös. Et kui me omavahel räägime, siis pidevalt tekivad uued voorud ja nii edasi. Ja et sellise koostöö tõttu ei saa ka erinevaid keelelisi nähtusi suhtluses, muuhulgas ka küsilauseid, analüüsida ja kirjeldada kontekstist eraldi. Sest kunagi ei või teada, et mida kõnele ühe või teise küsilausega parasjagu tahab teha. Nii, et vaatame siis selle konteksti olulise kohta ka ühe näite. Et küsilause, mis ta seal koolis teeb, võib toimida täiesti tavalise infoküsimusena, et milles siis küsija tahab tõesti teada, et mida kõneal olev isik koolis teeb. Aga kui vaadata seda küsilauset järgnevast kontekstis, siis saame teada, et tegelikult see ei olegi üldse küsimus. Aga selle vestluse taustast nii palju või selle näite taustast, et siin siis kaks vanemat naist räägivad kolmandast tuttavast, kes on haigestunud. E ütleb: mina ei tea, kus ta külmates ütles, et on päris kodus haiguslehel. Noh, rääkida ei saa, mis ta seal koolis teeb. Tuleb paus, A ütleb soh. See soh, mis tuleb pärast seda küsilauset, väljendab hoopis üllatust. Ja see näitab, et see A, kõneleja A, ei ole seda, mis ta seal koolis teeb, tõlgendanud jällegi kui küsimust. Et pigem on see, mis ta seal koolis teeb, hoopiski väide, ta ei tee seal koolis mitte midagi. Ja samuti saab öelda, et see, mis ta seal koolis teeb, ei ole selles kontekstis küsimus, kuna see on küsitud või lausutud nii-öelda teadja positsioonilt. Et tavaliselt küsimusi esitatakse niimoodi, et ma küsin kellegi käest, kes omab seda informatsiooni, mida ma teada tahan. Aga siin on siis hoopis see küsilause ise nagu annab infot. Nii, siis argivestluste materjali uurimine
on näidanud, et väga palju küsilauseid kasutatakse seisukohtade väljendamiseks. Et sellised küsilaused sisaldavad kõneleja hinnangut millegi kohta ja esinevad sageli sellistes vestluste osades, kus esineb palju vaidlust ja muid vastuolusid vestlejate vahel. Nüüd vaatamegi näidet selliste küsilausete kohta. Selles vestluses räägivad omavahel head tuttavad ja räägivad siis sellest, et kirjakeele kasutamises nagu igapäeva suhtluses. Et kõneleja S ütleb, küll ma siis räägin korralikult, kui selleks vajadust on, eks ole, miks ma pean rääkima kogu aeg niukest mingisugust kirjakeelt, Ja kõneleja, kes on siis tähistatud jotiga, reageerib jaaga sellele. Ja siis jällegi saame öelda, et see, miks ma pean rääkima kogu aeg niukest mingisugust kirjakeelt, et see ei ole küsimus, et kuna vestluskaaslane ei reageeri sellele kui küsimusele, vaid see on hoopis seisukohavõtt ja see vestluskaaslase reaktsioon on siis seisukohaga nõustumine. Nii. Järgmisena siis räägin küsilausetest, millega keelatakse. Et vaatame järgmist näidet. Et siin vestluses mängib perekond kaarte ja tütar sööb midagi. Et tütar on siis T-ga tähistatud, poeg P-ga ja I on isa. Et selle vestluse ajal siis, või kaardimängu ajal tütar sööb midagi ja ajab kogemata maha. Ja selle maha ajamise siis poeg nii-öelda adresseerib, et mida sa lödistad, Annika. Ja näites näeme, et keegi ei reageeri sellele kui küsimusele. Et see on hoopis keeld, mida võiks teisiti sõnastada, et ära lödista, Annika. Ja samuti sisaldab see hinnangut, et lödistamine on selline sobimatu tegevus. Et sellele viitab nii sellise halvustava verbi kasutamine kui ka intonatsioon, mis on sellistele küsilause vormist keeludele üsna sarnane. Ja selline, mida sa lödistad, et just kus on see küsisõna ja verb on rõhutatud. Nii, siis järgmine näide illustreerib sellised küsilauseid, mis esinevad vastusena küsimusele. Et vaatame järgmist näidet, kus omavahel räägivad kaks sõpra. Üks sõber siis küsib teise käest, see on telefonivestlus, üks sõber küsib teise käest, et varsti saab pool läbi ka vä. Ja helistaja siis vastab talle, et kus tal läbi saab kurat. Ja vee siis veel küsib edasi, et kui palju sul veel on. Et siin järgneb see küsilause, kus ta läbi saab kurat, järgneb üldküsimusele. Ja see teeb siin mitut asja. Et esiteks on see väide, et kool ei saa läbi. Ja teiseks on, ja see täidab küsilause vastuse rolli. Ja kolmandaks viitab see küsimus sellele, et eelnev küsimus, see üldküsimus on olnud nagu nii-öelda sobimatu küsimus, et kuna see V, tema sõbrana peaks teadma, et tema kool ei saa nii pea läbi. Nii. Et oma ettekandesse jõudsingi tuua ainult paar näidet selle kohta, et milleks me igapäevastes vestlustes küsilauseid kasutame. Ja lisaks seisukohtade ja keeldude tegemisele kasutame neid veel käskimiseks. Et näiteks, et käska, miks sa torusse ei räägi, võiks olla ümber sõnastatud, et räägi torusse. Siis kasutame veel etteheidete tegemiseks. Näiteks, et miks sa nii kaua tulid, et see siis näitab, et see ei ole nagu sobilik, et nii kaua pidi ootama. Ja näiteks õigustusena, et kas minul ei olegi õigus arvustada või? Et siin siis inimene õigustab ennast, et mul on ka õigus arvustada.
Ja jah, et siis lõpetuseks võib öelda, et tõesti küsilausetel on väga palju erinevaid kasutusvõimalusi ja väga palju annab neid uurida. Aga selline oligi siis lühike ülevaade nendest küsilausetest. Aitäh kuulamast ja ilusat keelepäeva!